akuru benshi bazohera muri wayiko bataravye neza urabona bivanye nuko bino bintu by'ukwivuga ngo mbaye umusingo ngo vyose ndabishoboye aho yasiko bimeze ariko uzura umwana yarezwe ari kumwe na se na nyina akura neza ko mu myaka abari bakifite imyaka 10 uno ruvyiko ko akuru benshi bazohera muri wayiko bataravye neza urabona bivanye nuko bino bintu by'ukwivuga ngo mbaye umusingo ngo vyose ndabishoboye aho yasiko bimeze ariko uzura umwana yarezwe ari kumwe na se na nyina akura neza naruza kugurumuka mu nyuma azogurumuka yamaze kuva kwa se wiwe yaramaze kuba umugabo base ndafise 18 19 urumva na umwana akuje 19 ngacu 18 leta mvira iramuheza uburuvuga gukora vyagomba ariko basanga abana imyaka 10 12 niwe bagenda mu gasho nawe ari hajya se wiwe bamuhaye maybe 500 meter nashaka guhonyora mu rugo none wewe uzoza kuvuga ijambo gute kandi hari barakwirukana iyo niyo ngorane tuko turafacing mu kino gihugu rera kandi no ngorane nini dufise ngaha nini cyane gose nini naho abantu baguma babifata umengo ni ibintu bito abantu batandukanye abantu bakabifata umengo okay batandukanye ntibumvikanye urabyumva ariko naho batandukanye wa mugabo bamushira kuri kuki 100 meters ntashobora kuza kuraba abana biwe ntafise uburenga nta jamba afise imagine yumvire ntuweme no gutelefona umugore ariko umugore uwo muntu mwabanye aremera ku gutelefona ariko uwo mugabo ntiwemere ku mutelefona umva ni system yo ngari utaramenya rero iyo ni system yaducanze mu mutwe none tureke kuvyara se oya ntawureka kuvyara ahishoboye n'uvyare mugabo ntuvyare butarorera none je nshobora kuvyara muga ati je nta kibazo nifitiye ariko umugore mu mind ziwe akaba bifite hane ama business yiwe ashaka kwikorera hano beshi bacakangwa na ijya income centering ijya income y'abana avuga ati ngo naho no bango ndumusingo nca ndonka inzu ya leta ngo naho ntokora ngo ndaronka 1000 cyane muri account canke ngwana ivyo mvye bacanga mu buzima umusi byahindutse uzura burya muntu yamutaye mu myaka 10 iheze azotanga kumurondera kandi nizere ko bizohinduka ko na Amerika vyatanye naho nyine bimeze nkuko none ubuzima ntibwahindutse ubu hari muri Amerika hari center ngiri oya nyene bacakanga nuko agiye kuba umusingo madamu bacamuhenza inzu ya government wewe singo meni urogenda urire gute ufise amaboko yakwiye singo meni ntiwigira uronka inzu ntibaguha kandi at least rabdo ufise hari ikintu kivuze mu mutwe ikintu kinababaje ni kubera abo basingo baca bana child support bahita bari nayironka ariko wewe singo meni ushaka kuronka child support iyo ntayo uronka urumva so iyo rero ni challenge iriko irabacanga abantu benshi sana abantu biwacu bo muri Afrika sinovuga ngo nabarundi gusa ni how like African community African n'abazungu nabo nyene barimwe mugabo ingeso z'abazungu ntozimenya ko ntuziyo ntuzozaza bo ntana kaca bafise abazungu bakabarininga kaca from us baripfuza gukora ivyo dukora ariko nawe wifuje gukora ivyo bakora nico gituma usanga muri ko murazipompana mu nzu buri munsi uko umuzungu ashaka genda ku kazi umugore ari mu nzu umugore agenda ku kazi mugabo asigara ateka iyo mico mu Burundi ntabwo muri Afrika ntabwo beshi bayimenyere beshi bayimenyere kuyikora bariho bakibashaka kuyikora mugabo si bose so mugabo we nawe usanga ugiye ku kazi umugabo agiye ku kazi umugore yasigaye mu rugo wagaruka asanga ko asize niko hameze so urumva harimo ibintu bibiri bitabaye ko birawokinga together bimaze kubuko mugabo bati none bino bintu umusi wa mbere wa kabiri wa gatatu mavyiyongera biba vyanyye aho hamaze ko ibibazo bibiraho rero bisigaye ko ngaho umugore ntabwo mukiri kumwe muri mind aho aza yamaze kuronka mindset yiyo nawe uzarose mindset yo gwaho aho niwenda ukavuga ni double zero ni triple zero kandi wewe bagusohora mu nzu naho bari wo wiriha baragusohora mu nzu acha kweza za 200 meter umugore nawe acha ati nobonese tibijya nivyo nagomba akacaza nabashaka babita ngo abita baki muri Tanzania sino babita ngo niba ni Mario ba Mario so kandi ashaka ko byo yimviye kandi government kamusupporting mugabo ntabwo government ro supporting na gato
ikibazo kiza kubana re nize ngaruka ziza kuba kubana ingaruka za kuba ku bana yeah. icambe ntashobora kuronka indero ikwiye ya se na nyina igisure ndibaza igisure cyase ivyo ntashobora kubironka nuko nabaze amaze gukura abona ati mama ashobora kuronka boyfriend tunganya imyaka none nanje wayintozana ka girlfriend tunganya kana kazana muri yanzu nye harumva ko ngaho indero ibaya yacitse ariko yabase bari hajya niyo subu niyo kwiyumvenwa zane girlfriend wiwe kwa se na nyina hajya nivyo baye ariko amaze ko ari habona ati nta kibazo none usanga yakazanye usanga nibibazo gusa nta ndero iki ntabacubahana nyina kandi nawe nta nindera bagifise kandi nyamwe usanga nyine ko akora ibintu nyene bingaye n'ubwenge bwiyo nyene hageze iyo ni ingaruka ya mbere iya kabiri iyi ni ingaruka mbi ya kabiri za kuhaba nuko icambere n'amashuri ntabakiza nawe yo yiga genda niyo aniro usanga ariko aronka ama i nta bindi akora aragenda kwishuri n'ugusiba kwanza canke agahenda umuvyeyi ngo agiye kwishuri kumbe yigiriye ku meeting aka girlfriend kuri park canke somewhere else canke ari umuhungu canke ari kunywa ivyo vy'ibiyayura mutwe canke ibere mu nzoga umva ko ibintu byose bibanyene bimaze kurangira kuri ntamuroza wumva ati ngo mungu wanaka ngo ari mugasho bivanye n'iki nabavye ntiyarose yandire bati wewe mwana kora ibi hani habi hano ni heza ca mu nzira nini iyi ntuyicemo umva amaze kubana one way avuga ati inza ndayiciyemwo is okay none ko bavuga yuko ngabagabo ngo bacinyima abagore ni icyo kibazo nicyo ni siyo kituma abagore bakubibera abasingo bavuga ati jeha ko gumunci nyuma no fuma nibera umusingo none utaramufata uvuga ati ngwagucinya kandi ikindi naco ndibaza kitwonona muri kino gihugu uravye ubuzi dukora urashobora kuba warose nk'akazi ko mwijoro ukaba utangura nka saa 5 cyangwa saa 6 z'ijoro aho wasize umugore muhira Niro uzokwirara hiyo ijoro ryose ze utawamenetse uza kushika winjira mu nzu nawe atwaye abana kwishuri canke nawe afisa akazi ko kumutaga aho tayari muzamwa imwagize ntimwatandukanye mwosubira kubona labda yo mwese mudakora no muzobona so trust ngaho bimaze kugabanuka kwanza ngaho hari nigo mugora cyamwe ati none ko naka akumagenda mwijoro ati menya gute ko bagiye ukazi ivyo batango vyiyumvira nabyo ugasanga kaya kantu kamuza mu mutwe ntana kavuge nakavuga usanga bati ndibaza naka abage kundi mugore usanga rero akari ivyo bintu ugasanga nta nuko byari navyo urabona hama rero ndibaza ivyo muri kino gihugu nivyo biko birati infecting bivanye n'ubuzima turimo hari gushobora kubukora bati man je inzu yanje ndari amagana 9 none ntakora ubuzi bubiri ushobora kuyiriha wewe ugiye muri centering yagiye usanga batabarenza n'igihumbi n'amajana 5 none maze kuramwo amajana 9 asigara ngahe amahera y'abana kwishuri bado imodoka bado umeme bado aka internet bado inja bado usanga usiganya amadolari 340 amazi ibiki byo byose n'ibintu uteza bateka je ni rukange nondere ubuzima rero umugore rero hagati ivyo atavyumvira avuga ati uyu muntu agiye oya cyari yose atari 24 hours busy wava ukazi wamenetse hari ibintu utashobora gucurangura muhira kubera ubu wamenetse wabere ushikira mu gitano gacijya rero ivyo navyo biratuma kino gihugu abagore bimvya yuko abagabo babacinye niyo mpamvu abagore beshi bahita babivamwo bakaba basingo sinzi ni gake ngaho kumva ngo umugabo niwe yahevye umugore ni baki sivyo ariko keshi ngaho abagore nibo baheba abagabo abagore nibo baheba abagabo turimo turagana ku musozo ni nakahe ni ze mpanuro ushobora kubwira ku ruhande rw'abagore no ku ruhande rw'abagabo kuko twese yaba abagore yaba abagabo no one is perfect nta numwe ari perfect muri kino nta numwe ari perfect ku bagore ni yihe mpanuro ushobora kubahereza ku bagore mu bisanzwe ico novuga nuko mbona mengo
barakwiye kwanza kubana ujya mutima ukwizera bakamenya ati naka kweri abanze batohoze kwanza imbere yuko bagenda kuri conclusion kuba ngo naka ngo yakunca inyuma abanze babitohoze babirabe neza akaba ari ikibazo bafitanye n'umugabo banze baje hasi baganire imbere yuko baca batora umwanzuro ngo je ngo bimeze kunuko oya yoja hasi agahamagara ubakanye bati papa naka ati jewe ndabona ibintu kweri ntabona mmengo biriko biragenda neza ati nuko ubona gute twobisubiramwo tukicara tukabiganira nyamara ko hano mu mutima kwanza akabyumvira nizeye ko ikibazo kiro bagikemutse ku bagore nabo birukana abagabo kuko hari igihe ukora ikosa niba kukibaza icyo kibazo ni nagiteguye ariko ndakibutsa ubunyene namaze kubwa ati impanuro ku bagore nabo nyene birukana abagabo ngo nuko umugabo yoba yaraye hanze canke yagiye kuko hari abagabo usanga bakunda kwiryohera canke agacupa ugasanga bagiranye amakosa umugore akacavuga ati mvira mu nzu kuko abagore ino ngaha kenshi nibo usanga bari bafise amazu mugani wawe zanzo za government ugasanga umugabo agize ikosa baramwirukanye ku bagore bafise iyo ngeso yo kwirukana abagabo iyo ngeso kubasohora mu nzu ndibaza yuko umugore amaze gushaka kuyatuba ko yirukana umugabo hari ibintu kwanza ndibaza aba yabonye bitagenda neza ku mugabo nk'ibiki ko nta muntu ntawoza atora inkoni ngo arakwirukanye umvira mu nzu ushobora utabonye ko ari ikosa rero ushobora nko kugenda niyo mpamvu naguha akarorero ushobora nko gukora ikosa uravyumva ndetse se ikosa ukagenda nk'abantu batarasaza bakigenda out bakigenda mu mapati ukagenda mu ipati ukabora umuntu agutahana ukahita kwirarira hehe mu ipati kwirarira ivyo navyo ndibaza yuko ngaho biriho kandi bariho benshi kandi ni benshi niyo ndakwaje iki kibazo ni benshi nk'umugore mu gitondo wamara kuvyuka zanzo kaza kuvuye uka driving ukagera mu rugo mugatangura gushwana you are trying to explain to yourself ku mugore wawe hanyuma akavuga ati rero no sindabitahura mvira mu nzu genda usubire waraye ndibaza ivyo bintu sindabibona mugabo biriho ndabizi oya genda maze kubona live n'amaso ariko nawe uri umugabo ufise ubwenge urashobora kugenda muri party kandi zifise urugo muhira rukurindiriye ukararayo aho nawe ko yumva ko yataba ari ikintu kibuze urabona dibro hari ko umuntu yinywera inzoga samutama ari muri vibe akibagira none kuto umuhamagara madame yawe nyine ati nakaje ko ndabona n'umusi bya yangaye ndasabye izo ntore so bisobanura rero ko abo bagore bari right kusohora ndibaza ku mugabo ashobora kugira ikintu nk'ivyo abagore bari right kugira ngo amukigate none ari nka wewe akarore nka wewe umugore wagiye muri party akararayo wumva vyakira gute umugabo oya na umugabo ntavyo n'umugabo amakosa namwe urumva amaze kuba ugenda muri party ukararayo none nkamwe bosanga umwana nawe yarayagwaye mu ijoro nyina akaba ari bararara muhangayikana wenyine umva ngo nawe uko bisa amakosa aho je ndibaza abagore sometime baba bari right uko ntibogenda muri party utagiye rero muri party rero ngo utagiye muri party ntarareyo ahubwo naco ugagiye muri party yawe ugaparinga neza ntagiye kimwe wonona ugataha mu rugo neza atakibazo ariko nk'ubutacu mu masata z'ijoro wasanga umugore ugasanga umugore yaryamye mu gitondo akakubaza ugatangura kwisobanura ko ntavyumva ndibaza nawe uzi akata kubwira ati rero agiye amasaha sindayakunda bishobotse wumvira mu nzu ukagenda ukaba freedom ukebera free aho ndibaza naho ngaho wasigaye yuko nawe urekebisha ingeso yawe karabe yuko ivyo bintu ntivyo utokama babigize buri gihe none uko ndazi ntugira ngo wigenda rimwe ngo acavuga ngo ndakwirukanye umvira mu nzu none mu ncamake umugore yemerewe kwirukana umugabo mu nzu bivanye n'ahantu turi oyaye uko byogenda kose umugore aremerewe kwirukana umugabo mu nzu ntabwo yemerewe kwirukana sawa nicyo rero nagomba kubaza mugabo bivanye rero reka ndakwishura okay hari umuntu hari abantu babigira ingeso bakaguma bagenda aho ndamwumva umuntu ariko mu ncamake umugore aremerewe kwirukana umugabo mu nzu yerega biravana warongoye undi muri yo nera akaba ari we yamwivaniye muri Afrika ashaka kumwirukana abo bobo shaka ba inzu ariyo umugabo yashitse yimukira mu nzu yiwe ashaka kumwirukana ati mvira mu nzu
ivyo birumvikana ariko akaba umugore yagiye asanga umugabo muri iryanzu iragira ngo ati ngumvira mu nzu uraze ko ngaha abagabo bagora kurentinga inzu uraze ko twegwe nk'abantu b'abagabo uraze ko kugira uronka inzu bigorana uri umuntu umwe bikundira n'ukuntu wifashe muri oya kuba mama bafise abana biroroha biroroha cyane sumva rero mu camake umugore ntiyemere kwirukana umugabo mu nzu ico kibazo kiri hadi ko cishura mugabo nakubare bivanye n'ukuntu lifestyle yabo ukuntu batoranye akaba umugore we yatoye umugabo urumva niba shaka ku making a decision ntishaka kumenya abo muri Afrika bobo nta kintu cito bavugaho no totally uwo babaye muri Afrika abana import uwo wewe bashatse baranamubwa ati wewe ndaje ndagusubiza hano wavuye abo baremere uwo baravyemere none ariko nko mwavuye muri Afrika mwaje mwese cye mwatoraninga mwatoraninga no kumbwira ko nk'ubu waje nko muri party ugataha ukagira nk'ivyago ari umuntu muri party agataha nko mu gatondo bibaye ni telefone itari on ugashika mu rugo umbe ko umugore we yohita kuba ati mvira mu nzu ndazi yuko banza kwicara kandi bati je ine bino bitubigane byagenze gute wayo utatashe kubeke barayi mu gahinga byagenze gute ivyo ndazi ko bateza kubanza kubiganira ko ntiyoshika mbona ngo mvira mu nzu ngo genda debro je hari umuntu nzi wirukana mu nzu uno munsi bakamvikana next week bakamwirukana bagasubirana iyindi week bakamwirukana leo mpabona kwaje kino kibazo gusa mu ncamake tuba tumo turatera brag ariko bino bintu biraharawe ngaha kwirukana abagore niyo turatwenga gusa nyene babi is no ntagari ibintu bije gutwenga ariko nibwo buzima tugeze muri kino niyo lifestyle nyene tugeze muri kino gihugu that's it ku bagabo rero wari wahanuye abagore bafise yo nuzenyi wari wabahanuye ku bagabo rero nabo kuyacu turangiza bagabo barahanze cyane apana kuri bagabo ko twayemo turavuga ku kibazo cya mbere abagore batuma baba basingo hanyuma abana bashaka kuba basingo hanyuma abana karibo babigiramo uravyumva rero ku bagabo niki wona wo babwira shaka bagabo bivanye n'ubuzima kuko nawe uri umugabo bivanye n'ubuzima bino turimwo biragoye kubera hakuno kwihangana kwanza cyambere kuko byiro ukora byose hano uteme amategeko yo ngaha cyangwa utumvirije yo mwubakanye ari umugore utamwumvirije ubuzima buteza kugora hano mu gihugu ni ngombwa umugabo umwumviriza umugore cyangwa mwese mwumvirizanye mwese muteza kubihuza mukavyumva kumwe mutavyumva kumwe yumva nyine nta kumwe robana ntimushaka kubana so umva bisaba ubanze umugore biravana akazana ibirego byo batije mugaje bino bintu gumunkorera sindabikunda ati ubona gute ubo byisubirako none umugabo niyaguma bikora kwa kuni yaguma bikora kwa kuni nyene umva nawo magabo bisemwo amakosa ategeza nayo kuyivuga ati imana je niyo bintu yo nabikoreye reka mpindure basi waye nendo kumanda mubaza buri gihe kandi abatabikunda umva abagabo namubwire tugene kuza kwiyumvira ivyo tagomba gukorerwa waye twobikorera abandi so vyiza nuko natwe twokwisubirako karaba aho ingorane iri tukayitorera inyisho ikibazo kiba gitorera inyisho bona akaba ingorane yari ku mafaranga bati ntaco reka je ndamugirira uko byorohe ni wabona byanye n'ababita atabikunze nawe uzocurondera ini nzira bwateka ndabe kandi inzira ariko vyogenda neza mugacu bati sinkeya iringa biramusha of course ngaho nye nta cova Namuje usanga nyine tugiye kuba ba jobless aba single fathers every day nta je sinifuza kuba single fathers sibyo ntabyo nifuza nta nivyo ngomba ko byobaho je abaye ikibazo ko mu cyamwe bayikemura bitorera umuti okay iki ni kibazo cyanyuma ngiye kukubwira ngiye kukubaza cyanyuma rero tutangiza ikiganiro ijambo wawe wibuka umuvyeyi wawe yakubwiye kizana umugore amajambo mbariye ni menshi hari ryo wibuka ni menshi ariko ryo wibuka ni menshi bavuga ati ari menshi yambare mwase none ubwo nijyana cyambare ryo ndazi hari ryo wibuka
ni kera rega heze imyaka myinshi eh heze hafi imyaka 11 uko iraheze yumva ni kera ne ariko avuga ati kenshi yakunda avuga ati mwana wanje ubu wakuze ati ubu nabageze rero yuko nawe ugenda ubake urugo rwawe ati urabe urugo rwawe ati zingati yani mu giswahili ati zingatia zingatia urabe nawe yuko kubaho urugo rwawe ukaguma ati mwubake urugo umuntu ubake urusambu ariko birashika umuvyeyi arakuburira mugabo umva yakuburiye kandi umuvyeyi ni Imana yawe yakabiri kwisi so ye tera ikunda kuyimbagira kandi ribaza abavyeyi bisha kunda kugiye jambo ati genda kubaka ubake mugabo urabe baba mu makara ni mu kirube mu makara cyo yo abavyeyi banda bitubari Dibu reka tugushimire ku kanya kawe abakunzi ba JTV online reka twasezerere ngaha ndazi ko Dibu nafise ibintu byinshi byo gukora ni weekend anyway nawe kende kugenda out cheza out ntishishoye ndamaze kubwira bane ndamaze guhumura ari kare ndamaze gusaza za out buzarandenga Dibu wakoze cyane wangu ku kanya kawe nakanye kandi abashimire vraiment kuza gutemberera kamuduha ikiganiro ni byiza cyane gose ni byiza kuganira n'undi munsi muze mutugendere murakoze cyane ubu ntangorana unzuza ndavuga ati Dibu ruri muhira karibu sana baona urupangu nurungana ibana urisanzura ubu ni hanini hafi Dibu uzi ko abantu hanini inya ni hanini vraiment hanini ahubwo ni kuzorondera ukagira chadikeya abana nyene ukagira yabana ukarondera abana chadikeya je nandibazo je sinirirwa muhira je umuntu mbandi guhangayika mu buzima bwanje bwa uyu munsi no nayimvuye ku kazi sinzi kwayibonye nayibonye Dibu thank you so much wangu kandi wakoze ku kanya kawe okay nawe murakoze okay